Oke, jadi ini pemandangan di dekat rumah sakit atau puskesmas Watu Kawula, di samping di samping sebelah kanan dari depan. Terus kita lihat ke sana, bagian depannya rumah sakit di sana. Jadi ceritanya kita sedang ujian, tapi sementara istirahat saya ke sini untuk beli obat batuk, untuk periksa dulu, beli obat batuk sehingga batuk yang rasa gatal-gatal di leher itu bisa kita minum obat dan kita bisa kita jalankan tugas, jangan batuk-batuk. Jadi teman-teman di depan seperti ini, teman-teman di bagian dalam seperti itu. Saya ada tunggu ini yang jemput karena sudah dapat obat, yang pulang karena sedikit lagi jam berikut harus kembali. Jadi tadi pagi sekali sudah ambil nomor antrian sehingga saya dapat nomor muda dan bisa cepat selesai. Oke. Memang sedikit di sini, ini sudah dapat obat tinggal pulang, tapi ya tidak salah juga, kita masih tunggu jemputannya. Ada teman antar tadi, saya isi bensin sekarang mau pulang, masih tunggu. Saya bilang tadi setengah jam karena memang sudah ambil nomor dari pagi, tapi belum datang. Jadi tidak salah kalau kita ambil nomor beliau dekat sini, teman-teman. Jadi sangat cantik sekali desa Watu Kawula, puskesmas Watu Kawula. Jadi ini lagi mengawas, tapi cepat sekali. Beberapa menit lagi akan bel. Jadi kita lihat ya teman-teman, kalau teman-teman lihat ya sebelah sana ya, tuh pemandangannya cantik sekali, dan mudah-mudahan antar saya bisa segera bisa antar ya. Untuk bisa secepatnya saya bisa pulang karena ini tidak lama lagi. Jadi ceritanya saya itu tinggalnya, rumah saya di Tambelaka, tapi dapat kerja di SMP Negeri 3 Kota Tambelaka yang di dekat kantor dinas di Kado. Sebelumnya saya 10 tahun di Budi, tapi 2019 sudah dapat SK untuk bisa pindah di sini. Jadi bersyukur dapat rumah sakit. Kenapa saya pindah? Karena sudah saat sakit apa saja bisa cepat jam ke rumah sakit. Teman-teman di Budi juga di rumah sakit, cuma ya namanya saya bukan orang sini, saya orang Kupang, makanya kadang-kadang saya tidak begitu betah, sehingga saya cari yang aman, tenang untuk jalan ke tugas. Dan jika Allah berkenan aku Kupang, pindah di Kupang, ya tugasnya bisa lancar dan bisa jalankan tugas negara. Oke, jadi saya sedang menunggu yang jemput. Saya tidak tahu kapan datang karena nomornya juga saya tidak tahu. Saya coba turun di bawah untuk cari tadi harus angkut dan teman-teman
sama-sama turun ke bawah.